Ku na loyi to ka ti nga zangi ti n'wi khome kahle, ni ta kombela leswaku a ni khomela loyi o ka nga zangi a khomeke kahle hi ti-beef letiya. Aye i Jeep the Caterpillar Man of War. Varhandzi va Jeep the Caterpillar Man of War, ku na swin'wana lava ku swi basisa la, ku na swin'wana lava ku swi basisa ya. Mina kahle kahle vanhu va ka hina, mina a ni munhu wa tihuwa, a ni munhu wa tihuwa, and a swi lavi ku munhu a complain-a hi mhaka ya mehe. A swi ni tsakisi ku va ni pfatlanya wa rikwerhu. Ma vona loko swi ta ka ti-beef, ti-beef i tinghoma, is part of entertainment. So ya, ni ti bini ti-beef kusukela malembe ndzhaku, ni ba ti-beef ya. Mara loko ni ba ti-beef, ni suka ni nga vuli munhu ku munhu wo karhi swi ku yini, ma swi twisisa nyana. Beef is part of entertainment. Na mina beefiwa ti tele ti-beef ni beefiwaku vo tala. Nkarhi wun'wani a mi ti tivi, va ni sendela, ma swi twisisa, kuma ku va bini va nghene studio va ba vanhu rhukana, and then va ni sendela ti ta ka mina straight, kumbe n'winyi wa toho ni kota ku titwa ku ti ni fikelela, ma swi vona. So a ni ta ku ti-beef leti ni nga ti ba sweswi, lembe ri nga hela, a tivi ta lembe leri nga hela, sweswi is 2023. Loko ku ri ku na loyi to ka ti nga zangi ti n'wi khome kahle, ni ta kombela leswaku a ni khomela loyi o ka nga zangi a khomeke kahle hi ti-beef letiya, because ya, vanhu vo tala a va tsakangi hi mhaka ya ti-beef. So va ka hina, mina ni munhu wa kahle ngopfu, ni sure ku ma swi vona ku a ni munhu wa, a ni swi rhandzi ku munhu a complain hi mina. Loko munhu o za a complain hi mina, ni swi twa na titsongahata swinene. So ni ta ku, a ni ta ku ka ti-beef ta va Solani na va Musuni ka Nyoko, ya, so vo tala ni swi twini ku a mi khomekangi kahle. So a ni ta kombela leswaku mi enhlisa mimoya and then hi move hi ya phambeni. A ni ta ku a hi movheni ya phambeni, a hi enhliseni moya. Mina ya, eish, a ni nga hleketanga nkarhi wun'wanyani van'wani vanhu va nge khomeki kahle hi side ra ti-beef, cause a ni me ni munhu wa ku ti phuxela ti-beef hi ndlela liya and all those stuff. So mara ti-beef ta sweswi ti tikomba hi nga ku eish, vo tala a va tsakangi. So n'wina mi twa ku hi nga ku ni vula n'wina, ni ta kombela mi ni khomela, enhlisani mimoya. Loko hi hlangana a hi xewetaneni, hi van'we, ma swi vona, hi maxaka. A ni ta ku ehlisani moya, vutomi byi ya mahlweni, and then mi va kahle ya. So a ku nga ri xikongomelo xa ku twisa kumbexani vanhu vo karhi ku vava, ku ri just part of entertainment, ma swi vona. So ni ta kombela mi ehlisa moya hinkwenu, tinqambi, vaseketeri, ma swi vona hi ndlela liya. Kombela mi ehlisa moya and then ya va na ni kahle loko ku ri ku a mi khomekangi kahle. So ni twisisa ku loko munhu a za a ku kongoma ku na problem, a ni a yi ni basisa ku ri kahle, a yi ni khomangi kahle, swi suka munhu, swi suka mbilwini. So ni ta kombela ku khomeriwa, n'wina ni nga mi vavisa moya hi side ra ti-beef ta December ya, ra ti-beef ta December. Ni ta kombela mi ni khomela swinene, enhlisani moya vaseketeri, mi nga ni zondi. And then ma swi vona na mehe a ni zonda na munhu, and then sweswo taniya munhu un'wana na un'wana wa phosisa, and then loko i phosisini hi vanhu, and then kun'wani hi ta titsongahata vhele loko swi vona ku okay, wa rikwerhu a nga khomekangi kahle. So a ni tsakanga na mina loko ni vona swilo swi te tani, mara a ni ta ku a hi enhliseni moya hinkwerhu. Tinqambi, mi ta ni khomela ya, mi ta ni khomela va ka hina. Hlayisekani hinkwenu n'wina mi twaku hi nga ku ni vula n'wina ka ti-beef letiya. Ni kombela mi swi teka kahle and then hi hanya hi ya phambeni hi van'we and then hi hlayisekani. Inkomu. Already kokwana xi dya ngopfu.